Yopv 425 pin sou nyei zaang yiem naaiv. Mv baac yie doqc nzaangc jieqv wuov deix. Yopv gorngv da'yietv nzunc waac. Yopv da'3 zaang da'2 yiemc taux 25 yiemc, 26 yiemc. Yopv nqemh ninh cuotv seix. Da'3 zaang da'2 yiemc. Nqa'haav Yopv nqoi nzuih zioux ninh nyei cuotv seix hnoi. Da'2 yiemc. Yopv gorngv, da'3 yiemc, Tov bun yie cuotv seix nyei hnoi caux ninh mbuo gorngv maaih gu'nguaaz-dorn cuotv seix wuov muonz zuqc mietc. Da'4 yiemc. Tov bun wuov hnoi hmuangx mingh. Tov bun gu'nguaaic nyei Tin-Hungh maiv lorz wuov norm hnoi, yaac maiv dungx bun njang ziux zuqc. Da'5 yiemc. Tov bun wuov hnoi mapv maengh mapv hmuangx, bun mbuonx hoz torngv jienv. Tov bun wuov norm hnoi mapv maengh nyei ziouc hingh nzengc njang. Da'6 yiemc. Tov bun wuov muonz mapv maengh mapv hmuangx nyei zorqv nqoi, maiv dungx bun hnyangx maaih wuov norm hnoi, yaac maiv dungx bun wuov norm hnoi bieqc hlaax nyei soux mouc. Da'7 yiemc. Tov bun wuov muonz maiv maaih saeng-yungz, bun wuov muonz nyei ziangh hoc yaac maiv haih njien-youh heuc nyei qiex mbui. Da'8 yiemc. Tov bun haih zioux hnoi nyei mienh zioux wuov hnoi. Se maaih banh zeic dongz Le^wi^aa^taan jiex daaih wuov deix. Da'9 yiemc. Tov bun wuov ndorm nyei taaih-baeqc fing hmuangx mingh, bun wuov muonz hnamv jienv haih njang mv baac maiv njang, maiv duqv buatc lungh ndorm nziouv nyei njang. Da'10 yiemc. Weic zuqc wuov muonz bun yie cuotv seix, bun yie zuqc ziex nyungc kouv naanc hoic. Nzangc jieqv. Yopv ngopv yiem seix zaangc, ninh kouv jiex ndaangc, jiex jaax. 11 yiemc. Yie cuotv seix wuov zanc yie weic haaix diuc maiv daic? Yie cuotv maa nyei ga'sie weic haaix diuc maiv dangx qiex? 12 yiemc. Weic haaix diuc maaih cing-mborqc zipv yie? Fai maa bun ninh nyei nyorx yie hopv? 13 yiemc. Maiv hnangv naaic, yie duqv bueix njiec sekv nzingx nzieqc, sekv nzieqc. Yie daic ziouc duqv hitv kuonx. 14 yiemc. Caux lungh ndiev nyei hungh diex, caux caangh laangh nyei mienh yiem dongh weic ganh ceix jiez ih zanc mbaang waaic nyei dorngx. 16 yiemc. Fai caux zoux hlo nyei mienh yiem, dongh bun ninh mbuo nyei biauv maaih jiem nyaanh buangv. Fai yie weic haaix diuc maiv hnangv mbaang waaic nyei gu'nguaaz biopv jienv? Se hnangv maiv buatc jiex njang nyei gu'nguaaz. Yiem naaic orqv mienh dingc njiec, maiv zoux orqv. Kouv nyei mienh duqv hitv kuonx. Yiem wuov zuqc wuonx nyei mienh duqv lomh nzoih henh. Muangx maiv haiz aapv ninh mbuo zoux gong wuov deix nyei qiex mbui. Hlo-hlo faix-faix nyei mienh yiem naaic. Mbienv nzomz bung oc. Zoux nouh nyei mienh biaux ndutv ninh nyei ziouv. Weic haaix diuc ceix njang bun zuqc siouc kouv nyei mienh mienh? Weic haaix diuc bun nzauh kouv nyei mienh maaih maengc ziangh? Ninh mbuo zuov jienv daic, mv baac maiv duqv daic. Ninh mbuo lorz daic nyei jauv gauh camv lorz bingx jienv nyei zinh zoih. Ninh mbuo zuov jienv daic bieqc zouv ziouc a'hneiv, za'gengh njien-youh taux daauh. Tin-Hungh bingx jienv mienh hoz nqaang nyei jauv, bungx-bung weih jienv ninh mbuo. Yie tauv qiex ndoqc dorngx nyanc hnaangx. Yie njunh nyei qiex doz cuotv hnangv wuom nor. Weic zuqc yie gamh nziex nyei sic zungv zuqc yie mi'aqv. Dongh yie ganh, dongh yie gamh nziex jiex nyei sic ndortv zuqc yie. Yie maiv maaih baengh orn yaac maiv duqv sekv. Yie maiv duqv hitv kuonx, mv baac kouv naanc daaih lorz yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh oc.